Tu in ah leitung buppi kong gen ding thu in ah hehpihna tawh hoih takin ah na ngai un la, na ciamteh un la, tua ciangin ah i nuntakpih dingin ah a khatna uh cing bang hiam cih leh, makai man lo hang le nu le pa man lohna hangin la minamte le pawlpi mite le suan le khak tu le tate na samsiatna ngah thei. Tua pen a kitumtan hiam, a kizom hiam cih kei tak ciang kizom mawk a ve. A tum in a lesson hong gen ding hi. Tua takah lettuih a man kan lianlian teng gen ding hi. A nu a pa hong gen kei ning, a thuak dingte thu hong gen ding hi. Ke a kici papi khat a gilpi hong bang ding. Ke a kici tangval khat, tangval khat a kawngah, a nu uisanna hangah a kawngah na na dam thei lo ni. Bang na na ken thei lo. Tua pen ko interview kik khin ta. Buai ni lenpi piang ni tua, tua tok sai zong maw, 2044 kum. Tua ciang L a kici ngaknu khat a nu a pa uisan luatna hangin ah hong ding. Tua se gam sung. Ciate. Nge ki di hi, ke a kici papi sa khat a gilpi bang. Ke a kici tangval khat a nu uisanna hang a kawng a guhna na maw, cancer maw nei. L a kici lun khat pen. Gen kha. Thank you. Tua pan kua sa. A nu a pa uisan lua hong hai ding. Okay. Ciamteh. Tua ciang a, hih tua kisai bang hang gen ken ci thu ngen. Tua pan kul sa. Okay? A kul leng, a man a vek a gen le kizo hi. Ahi hangin ah, a tate a suan khakte uh it hehpih sa, amau bangmah thei te hehpih sa ken tak ciang a, a min a vek a kigen ding na sa. A nu a pa bel sen bang zung zak takin, awlmawh bek keng, siang gen ni, amau thei sinsen a, a khem tumte le le na. A tate bangmah thei lo ve. Om milmel le ve. Tuate na a sak lo ding, na sa kei ciang a, gen nuam kei. Maw, a thu gen hi. Nen leu cin. Hong hai ding a tanu khat. A tapa pen a kawngah om den. Khat pa pen a gilpi vang ding. Si ding. Dam thei lo ding. Tua pan theisak si ding. Hi mawk a ve. USA gam sung hi. Tua pa pen bel a nu a pa Kawlgam om khante ka om maw. Hong tung ta em thei keng. Tua si ding pa. Tun, tua pen a khua bang gen kha dek ta. Tua tawh kisai in ah, a Lai Siangtho kong gen ma in ah, a man kan a piangsa sinsente tungah i theih ding, a tuma. Biakna makai ahi zong, gam makai ahi zong, a lianpi tak khensatna mawhna lianpi tak a neih a, a khawl theih kei a, na thei ka theih a, i zuih leh. Pawlpi mite ahi zong, gam mite in, minamte in kithuak a ve. Aman zong thuak. A kisik lo peuh a vek a thuak ding. A kisik lo makai pan thuak ding. Tua a kisik lo makai pa a zuite in thuak ding. Thuak ding cih tak ciang a si, sia cih bang dan. Samsiatna na gilo ngah cih bang dan. Buakkham lengkek innkuan sung buaimang cih bang dan. Zawngcip cih bang dan. Dam thei lo cih bang dan. Piattana buaina lianpi tak nei cih bang dan. Tuak ding a law. Gen ding. A thupiang a man kan gen phot ning ei. Leitungah om nawn lo dingin ah Jesu min tawh thu kong pia hi. Thang Lian Pau le Pung Za Thang India. Zomi teng khempeuh sum tawh zuak a kipat laitakin Zomi teng thei lo. Thu ngen ka vet tua pan hih pen phalai ca gen hi. A zuak tak cianga India Zomi teng khempeuh puakkham lengkek cih nading thei lo. Tua in ah Senpin Ong Mian amau ngaihsutna dan lian piang lian hi leh. Tulaitaka leitung buppi a Zomi a kici, India gam a Zomi a kicite pen Meiteite khut sungah, India te khut sungah tadawng sa lian a khutdawh ngen. Mi sawl vok an pia, kuang sawp, but sawp, inn teng ding, a kilulu ding, mi zi ding, luk citaka a kilu ding bek a piang ding hi mawk a ve. Kuang sawp ding, a sensang pen kuang sawp lambawl, painal a kici India. Tua bang bek piang ding, zum nasem piang thei lo ding. India ten lo tua bang nei ve. Tua cianga, tua dinga Thang Lian Pau le Pung Za Thang tua lungtang dawi lut ta hong nei ve. Topa na phal lo tak cianga, Pung Za Thang a tha ka ta si pah. Tua men ni, ama sihna kei lungdam hi lo. Pasian in a mipite it in a Pung Za Thang that pah. Tua ciang Thang Lian Pau pen kisik khat hi ve. Hong dam lai, ci ni. Kikhel in, Jesu in thu kong pia. Tua tungtawn bang, en le cin. Sawtna lo pia hi pen. India gam bup a Zomi te kap ziahziah, kuang ziahziah, inn khawng kihal ziahziah. Na mu hia, makai khat a man kei leh, zakhuk makai khat i zuih leh bangteng tuak, uisan makai khat i zuih leh bangteng tuak, A kisik le good, a kisik kei le zui lo ding. Tua dan. A man a kong gen. A nihna pawlpi makaite le gam makaite a kibang. Amau makaihna sungsungah a man lo a i zuih teitei le a kithuak. A tomin tua teng gen ning, a ban gen bang lai tam lua. A nasia zi lote kong gen hi. Tun a Lai Siangtho kong gen ning. David a zanghukna hang le a kiletsakna hangin ah bang piang hiam cih leh, a kiletsakna hangin ah Israel minamte 70,000 pulnatna tawh, sungpai tawh, sihsia tuamtuam a si mang khin 70,000. Khangtang thu masa a lian 21, a neu 1 panin ah 44 simsuak. 70,000 David kihihsakna hang bekbek in ah thakhat in Israel mite si. Khatna. Samuel nihna a lian 11, a neu 2 pan 27 simsuak. Samuel nihna a lian 11, a neu 2 pan 27 simsuak. David a zanghukna hangin ah a tapa lah si ei. Mi zi khat gui in ah luksak in ah a pasal zong sihsia lai, thaklum lai gal sungah. Nak ci zen huai ve. Maw? A pasal lah si, a tapa lah si, galkap mangpa Uriah a kici hi a zi, a galkap sung a pai kal a, a galkap mangpa gal sung a pai kal a zi luksak, ta nei sim. Tua ciang a ta neih tak ciang a maizum lua in ah ta nei sim, a maizum lua in ah a pasal thahsak lai. Tawm gen ni. Bang hang, a man makai man lo khat zuizui tai tak ciang a, a David zong thupha ngah tuan lo. A zuipa zong sihsia si. Tua ciangin ah a sim tham in ah mipi theih loh kikal zi hau sim a zanghuk su lulu. Samuel masa a lian 15, a neu 16na kidawk lian. Zino min, a min a pa vet lo, zino cih a kigen hiauhiau sim 10 bang nei sim e. A dang mun bangzah ken nei thei lo maw. Zino 10 bang nei sim vat. Mopawi a kibawl lo, mipite, pawlpite theih sim lo a, a zang tawh su lo kawikawi David in zong. Tua ciang a samsiatna buluh mang. David a tua ciang ci phot ni. A tomin gen nuam bang la tam peuhmah, a tam tawh kisai kei, tetti tawh kisai a tom a. A tapa Solomon zong a zanghuk leuleu. Bang piang hiam cih leh, bang hang hih gen kei hiam cih leh, thupha hong khaktan thei leh leitung samsiatna tawh kisuakta thei lo pen eima gamtatna bek hi lo. I nu i pa gamtatna le i sianu i siapa gamtatna, gam makaipa gamtatna hang nangawn na kithuak thei mawk e. Tua hang. Tua ciang a, tuate pen thei ding a, gen ding kei kipelh ding. Tua hi a khiatna. Solomon khangto leuleu, a tapa David tapa a zanghuk, zanghuk leuleu in ah, sum duh leuleu lai. Pasian pilsak vangliatna pia. Tua pen zanghukna le sum duhna ang zang in ah, Kumpi Masa a lian 11, a neu 1 pan 11 bek sim leu cin. Zi kumpite hi tanu bek, kumpite hi tanu bek bek 300 hong nei. Tua lo a dang tawh 1000 bang nei. Pasian phal hi lo, Pasian samsia lian. A gambup samsia, Israel gambup, David hang a samsia. Hi lo, Solomon hang a samsia. Nen bo maw? Tua ciangin ah, Elijah khit ciang Elisha. Hih tegel pen thuman hong nungta. Elijah van a lengto in ah, Elisha hong khang in ah, Elisha in ah letthauh khat nei leuleu in ah, a nungzui amah, a muan mahmah pa. An hon ding, puan sawp ding, a khedap a tawi ding cih mah dan. A muan mahmah pa Gehazi a kici hong khang. Tua in a sum duh leuleu, uisan lua tak ciang a, a suan a khak dong a, Elisha samsia in ah thakhat a phak pah lian. Kumpi Nihna a lian 5, a neu 26 pan 27. Pasian sangta in hih thukim in deih, ne in boih cia hong theihsak kei leh mi sum piak khempeuh zong deih lo ding. Ciamteh, Kumpi Nihna a lian 5, a neu 26 pan 27. Elisha in ah a letthauh pa kiangah, thaman san hun, thaman san ding Pasian deih nai kei, thaman san hun nai kei, bang hang hih bang a zuau phawk na hiam? Naaman tungah phak natna teng khempeuh nang le na tu na ta na suan na khakte tungah tung hen a cih lian leh phak lian. Ciamteh. Tun tuak suk ning ei. A tawpna lamah hehpihna tawh zui cupa na koih un. Hehpihna tawh zui cupa na koih un. Nang le kei kikep nading hi. A neu a lian ta kikep nading hi. Na khah ziahziah un. Group gawlpi pen na khah un hihte. Zuau hi lo a taktak mitmuh sinsen. Thang Lian Pau dam lai dong un. India mite, India Zogam mite, Zomite dong un, a vekin a thuak a kap ziahziah vek a hite. Maw. Ei bek hoih kingah lo hi ve. I kipawlpihte a hoih kei gen ngam ding hi ve. Tua ciang i vek a hoih ding, tua mah ciang i vek a thupha ngah ding. Tua dan hi. Ken hong ko hi lo Thai le Pau. Kong itna mah man. Pasian nang it lai. Hehpihna tawh kikhel in. Jesu in thu kong pia hi. Puak khat Lazarus sim in a dang en ken. Nawi en ken, su en ken, zu en ken, sum en ken. Lazarus en. Lai Siangtho en sim. Ka heh suak bang lai leh a neng tawm gen mang ding ka hi. Ka heh suak lua. Makai khat ci pen Lai Siangtho tawi ding e. Hih mawk lo bang mawk na hi a? Hih mawk lo bang na hi a no mua? Pasian na mawk kei na tel kei vua hi leh nang zah 10,000 a pil a gilo a khauh ten lawn mang lel lo maw? Ei mite le tak phimuk ciang a kipha lopi. India te heh leh that lel ding a, Kawlgam te heh leh that lel ding lo maw? Lai Siangtho muang. Gam makai kisai lo, pawlpi makai kisai lo, Lai Siangtho len tinten kam khat pau, Lai Siangtho tawh pau lianlian. Tua leh hong sim mawk leh i Pasian in ah tau nong la ding ve. Lai Siangtho mahmah len lo, sara muam sa peuh, zukham sa peuh, sandek bang a thu gen gen. Mangmuhna a lian 2, a neu 16. Na gamtat dan man kei kikhel un. Mangmuhna a lian 2, a neu 20 pan 23. Hoihtak gen ding hi. Sim un. Makai khat peuhpeuh man vet nawn lo, sum tawh buai den, kalkom tawh buai den, hih kim tawh buai den a, thuman tawh nungta lo a limtaka amah taito suak a hanciam veve leh na zuih teitei leh Jesu kong that ding hi, ci ding maw ka mi. Mangmuhna a lian 2, a neu 16 pan 23 sim suak. Mate lian 23, a neu 13 pan 15, a neu khawm a 33. A vekin sim. Tua makaite pen a kalkom thuak lah pen amah vantung tung lo ding thei khin ta tak cianga pai vet ding, tampipi lu vet ding ut zo. Mi tampipi khem ding ut zo a tak cianga mipiten bangmah theih lo ding khemkhem. A mipiten tua khemna sung nuam sasa. A tak cianga a vek ua hell tung teitei ding ci Jesu gen kei gen lo. Nu le pa ginnat lohna hanga tate mahmah zong that ding, sihsia ding. A pa le a nu a pate a tate that ngiat ding ci. A tate zong nu le pa that ding ci. A ginnat lo nu le pa hanga a tate nu le pa that ding na, nu le pate a tate that ding. Ezekiel a lian 5 a neu 10 pan 11 sim. Kei gen lo. Pasian ka kiciam hi. Na tate kong thatsak ding a, na nu na pa kong thatsak ding hi. No le no kong kithatsak ding ci ve. Tua pen thumang lo, Pasian a muhdahte nuntak cia. Tua thahna pen bang teng tawh piang ding hiam cih leh a tom a, a tom in ah, Luka lian 13 a neu 1 pan 5. Tui tawh minin denglum, motor accident cihte pawl khawng hi zong a tuamtuam hi, a tuamtuam. A man lo, a namtui lo lua sihna. Hih mihingte Piancil lian 6 a neu 1 pan 30. Tui bang a dawn zo ding. Tui in tum leh tui tawh Pasian that ciahciah. Piancil lian 18, Piancil lian 19, mei tawh hal tum ciahciah. Tua pen Jesu gen kei ka ve. Luka lian 17, a neu 26 pan 37. Mate lian 24, a neu 36 pan 51. Judah lian 1 a neu 7. Peter nihna a lian 2, a neu 1 pan 6. Sum deih, sum ngah theihna ding bekbek hi, sia man lote hong gengen ding na. Tua ciang amaute pen vantung mi zanghukte le leitung a suhukte mah bangin hell khuk suk ka den nading ci Pasian gen kei gen. Peter nihna lian 2 a neu 1 pan 4. Peter nihna lian 2 a neu 14 pan 21 sim suak. Amaute mi tentan pian a khemkhem in ah upna mankan neihsak zo lo le upna mankan a nei thei lote pen lulu lel in a nuam sasa hite pen hell a tung ding Pasian ka sehsa hi kei gen lo. Ezekiel a lian 23 a neu 3. Pasian ka um cihna lindawk bang numei pawlkhat zong zanggol tata dek ngai ci kei gen lo. Pasian gen, Pasian kong that ding ci. Jeremiah a lian 5 a neu 8. Man kei kha le ning pak ni. Jeremiah a lian 5 a neu 8 na sung zong pasalte zong sakol gilvah bangin ah a vengte zite duh ngon tau hut hi ci. A vek a hell tung ding. Jeremiah lian 5 a neu 8. Tuni tua teng gen ni. Na kithumansak hang, ka kithumansak hang. Kipawlna i neih le tua i kipawlna sungah a mankan lian ahi hiam i kan kei leh tua kipawlna tungtawn a samsiatna kingah thei ve. Bei lo ahihna Jesu kam pan kimu ta. Mate lian 23. A neu 13 pan 15. Note le vangam lut nuam lo, a lut nuamte na khak uh, na vek un hell tung ding Jesu gen a. Lai Siangtho sim nopna lungtangpi lo, sim theihna lungtangpi lo. Na sim nop nading hong vei hong hilh lo, hong pattah lo. Na theih nading deihsak lo. Lai Siangtho na suailan ding, na focus ding, na duh mahmah ding, hih tawh sing a mah nuntak ding deihsak lo. Topa nget hi. Topa pen hehpihna hi. Gupkhiatna hi. Hehpihna hi. Piakkhiatna thupha om hi. Ei pawl upna man hi. Ei pawl pen Pasian nget hi. Tua bang ciang bek tawh hong gen a, mipite hai, citak hai lel a, zang guk veve khawl thei lo. Zu hai khawl thei lo, su hai khawl thei lo, zang hai khawl thei lo, nu le pa zahtak lo khawl thei lo, tate it thei lo khawl thei lo, pasal zahtak thei lo khawl thei lo, zi in a ek a sim lo khawl thei tuan lo. A zi la it thei lo, khawl thei lo. A hiang a Pasian nget hi ci sia ten ci le, a lungdam kan ka la la ngen. A tu ka hell tung. Jesu pen a kham, Jesu nung thum. Leitung hun a bei ma, December kha 2019 a bei ma, i a tawpna ahi tam ci. A khauh lam tu sai kong gen hi. Mailam ciang Pasian kul sak le a khawl hi ken. Hong theihsak peuhpeuh pheksa gen ding khatna. Nihna ah, Pasian na a tuam bebang theihsak ahi lo hanga, leitung khat peuhpeuh ah a kician a ka theih sinsen tete tha ka theih lo gen ding a kizo kei. Bang hang? Kuamah gen kei le mi tampi tak ngah ding, tampi tak tong ding. Tak ciang pen ku ci pen Matthew 29:28, Ezekiel 33:1-22, Johan 7:5 pan 20. Hih pen Pasian in samna. Lungdam ing. Ata kha sing mi than pa ta. Amen.